background kita mantap ya kan, background kita jemuran kan? Mas bro, kita mau mancing lagi nih ya bersama teman-teman CS ini, sama Babang, sama Doli, sama Dewa ya. Kita ingin tengok keseruan kita tengok dulu ya tempat ini. Mantap, ada spot-spotnya ya. Oke mas bro, ini mancing kita hari ini mas bro, nggak dapat ibu hasilnya ini karena tadi hujan, kita nggak sempat, kita masak di rumah ya, nggak sempat tadi masak di sana ya, masak di rumah aja gitu ya. Oke mas bro, kita masak aja di rumah ya. Oke, kita siapkan bumbunya ya. Bawang merah, bawang merah, kita cabenya merah ya. Jadi kita nggak sempat masak di sana ya karena hujan, jadi kita masak di rumah aja. Kita goreng ikannya dulu ya. Goreng ikan. Oke siap, kita menggoreng ikan, kita goreng bumbunya dulu ya. Saya kasih garam ini ya, garam. Kita kasih garam, kita kasih gula. Kita mau buat ikan goreng saus tiram ini ya. Ikan saus tiram. Kasih bumbu penyedapnya dulu, Royco serbaguna.
kita siram air. Oke. Air. Kita kasih saus. Saus tiram asam manis ini ya, saus Padang. Kita masukkan ikan ini ya, yang kita goreng tadi ya. Oke guys, inilah jadinya ikan saus siram kita mancing hari ini. Lihat ini, harumnya mantap. Kita coba dulu ya. Mantap. Mantap guys. Nggak apa-apa, background kita mantap ya kan. Background kita jemuran karena tadi hujan. Ini ya. Mantap kali ya. Ikan asam padi ini. Harum banget. Bumbunya ini ala kadarnya kita buat tadi ya. Hanya pemirsa kan tahu sendiri tadi kan bumbunya kan. Buahnya pun nikmat guys. Betul-betul saus tiram. Ya. Nikmat banget. Santapannya sangat luar biasa nih. Luar biasa. Kan tadi apa ya teman-teman ya? Karena hujan tadi kita nggak sempat masak di sana ya.
masuk sana tempatnya lebih mantap. Karena rekan-rekan kita tadi kecewa jadinya karena hujan, nggak sempat kita rekam waktu mancing ikannya, rekamnya pas dapatnya aja lah. Kita masak, insya Allah video kedepannya akan kita rekam. Jangan lupa subscribe, like, and share ya. Nikmat banget, ini kepalanya mantep kali, total saus. Ada. Oke, terima kasih ya sudah menonton video kita. Jangan lupa like and share.